Шагьбан айыбыз мубарак болгъан гелеген талат гюн, биринчи гюню. Бугюн 9-у буса, талат гюнюбюз 13-ю бола. 13-ю бола шо биринчи гюн. Итнигюн ахшам, талат гече, уллу гече. Шо итнигюн ахшам гюн батгъанда бизде Дагъыстанда 21 сагьатгъа ювукълукъ оьмюрю булан ай да бар. Сонг да гюнден сонг ай бир ярым сагьатлар, 25 минутлар артда бата. Маккада дагъы да олай. Маккада 37 минут артда бата ай гюн батгъан сонг. Шогъар гёре бизде гёрюнмесе де, шонда Маккада, шо якъда гёрюнме болагъан ай бар, шо талат гече. Шогъар гёре шо талат гюн этебиз, Аллагь буюрса. 13-юнде талат гюн, Шагьбан айны биринчи гюню. Бу Шагьбан айны да гьюрметин сакълагъанлардан болмагъа Аллагь тавфикъ берсин. Бажарагъан адам оразалар тутса, 15-инден алда, яртысындан алда яхшы бола. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам лап да кёп ораза тутагъан айы шо Шагьбан ай болгъан деп эсгериле китапларда. Амма артдагъы 15 гюнден сонг артдагъы яртысында ораза тутмагъыз деп гери ургъан Пайхаммар алайгьиссалам, тутмагъыз деген. Неге? Рамазан айгъа осалланмасын, зайыпленмесин деп. Бир адатлангъан адам болса тюгюл эсе, итнигюн, хамисгюн тутуп, яда сав ай тутуп, шолайлагъа ярай. Шолай адатланмагъан адамгъа Шагьбан айны 15-инден сонг ораза тутмагъа гьарам дадыр. Тёлевю бар адамгъа да ярай. Шолай адатлангъан адамгъа да ярай, дагъы адамгъа ярамай. Сонг бу Миъраж гече. Бу 27-нчи гече Ражаб айны, Миъраж гече, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан Байтул Мукъаддасгъа гелип, ондан да кёкге чыгъып, шолай Аллагьу Таала бизин Пайхаммар алайгьиссаламны сыйлагъан гече бу. Шо гечебиз бизин муна бугюн ахшамгъа геле. 27-нчи гече бугюн ахшам. Гьали бирдагъы керен сизин дагъы да авур этмей, эки керен исси замандадыр. Шо гечени гьакъындан гьали эсгерип къояйым сизге. Шолай жыйылгъанда да шо гечени гьакъындан эсгеребиз. Шону эсге алмакъ учун, эсгермек учун жыйылабыз. Гьали булай да жыйылгъанбыз, шону гьакъындан эсгерип де къояйым, къайтып бирдагъы керен де авур этмейим сизин деп. «Яссиру ва ла туассиру», — дей Пайхаммар да алайгьиссалату вассалам. Динни ишлерин тынч этигиз, къыйын этмегиз, дей. Шогъар гёре гьали эсгерип къояйым, дагъы бирдагъы къайтып гелмеге тарыкъ тюгюл. Бу гьали мен эсгереген гьадис Баззар риваят этген. Муну «Ат-Таргъиб ва Таргьиб» деген китабында Ал-Гьафиз Абдул-Азим Ал-Мунзири эсгерген шу гьадисни. Шуну эсгерейим. Абу Гьурайрат разияллагьу ангьу, Пайхаммарны асгьабасы, айта, Аллагьны элчисине, Пайхаммарыбызгъа саллаллагьу алайгьи ва саллам бир минмеге гьайван гелтирилинди, дей. О гьайван оьзю гёзю алагъан чакъы ерге бир абат алагъан гьайван эди, дей. Шо юрюдю, дей, шогъар минип Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан бирче Жабрайыл де алайгьиссалам. Булар бир халкъгъа, халкъны уьстюне гелди, дей. Оьзлер чачма да чача, бир гюнню ичинде шо чачгъан затын бишип, оруп да ала. Гьар оргъан сайын янгыдан къайтып, шо сабанлыкъ болуп къала, янгыдан ора. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды, дей: «Гьей Жибрил, булар кимлердир?» — деп. Жибрил, Жабрайыл малайик айтды, дей, алайгьиссалам: «Булар Аллагь ёлунда къазават этген адамлар. Муна шулай шуланы саваплары артып тура, 700-ге ерли арта», — деп айтды, дей. Сонг бир халкъгъа ёлукъгъан булар, ташлар булан уруп башларын яра бу адамланы, Гьар башын яргъан сайын къайтарып башы сав бола. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорагъан: «Гьей Жибрил, булар кимлердир?» — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Булар башлары авур болуп, намаз къылмай къойгъанлар», — деген. Ай, эринип, намаз къылмай къойгъанлар. Сонг бирдагъы бир адамланы уьстюне гелген, оьзлени артларында да ямавлар бар, алдында да ямавлар бар. Оьзлер отлайлар, гьайванлар отлайгъан йимик, жагьаннемде болагъан, ашайгъан затланы ашап отлайлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Булар кимлердир, гьей Жибрил?» — деген. Жабрайыл малайик айтгъан алайгьиссалам: «Булар малларыны садагъасын бермейген адамлар, ай, закат чыгъармайгъан адамлар», — деген. Аллагь булагъа зулму этмеген деген. Аллагьу Таала гьеч къуллагъа зулму этеген тюгюл деген. Сонг бир адамны уьстюне гелген, оьзю байлавну жыя, уллу агъач байлавну жыя, гётерип болмайгъан, дагъы да къошма сюе уьстюне. О заман Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Гьей Жибрил, бу кимдир?» — деген. Жабрайыл малайик айтгъан алайгьиссалам: «Бу сени умметингден бир адамдыр. Оьзю адамланы аманатларын алгъан. Оьзю оланы тюзлемеге гючю де чатмай, дагъы да аманатлар алмагъа айланагъан адам», — деп айтды дей. Сонг бир адамланы уьстюне гелген, оьзлени эрнилери ва тиллери темирден къайчылар булан гесилинеген. Гьар гесген сайын эрнилерин, тиллерин янгыдан къайтып, эрни бола, тил бола, сав болуп. О заман Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Гьей Жибрил, булар кимлердир?» — деген. Жабрайыл малайик айтгъан алайгьиссалам: «Хутабаул фитнати, питнеге чакъырагъан адамлар», — деген. Сонг бир тешикден, бир гиччи тешикден бир уллу оьгюз чыкъгъан. Шо оьгюз къайтып, шо тешикге гирме къарагъан, гирип болмагъан. О заман бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорагъан: «Бу не затдыр, гьей Жабрайыл?» — деген. Жабрайыл айтгъан алайгьиссалам: «Бу адамдыр, — деген, — оьзю уллу сёзню сёйлейген, сонг гьёкюнеген. Сонг шо сёзню къайтарма сюе, гючю чатмай къайтармагъа», — деген. Сонг бир къолгъа гелген, шондан бек арив ийис гелген шо къолдан, ва миск ийис гелген, бир тавуш да болгъан. Бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорагъан: «Бу не затдыр?» — деген Жабрайылгъа алайгьиссалам. Жабрайыл айтгъан алайгьиссалам: «Бу женнетни тавушу», — деген. Женнет айта деген: «Гьей Есим, магъа мени агьлюмню гелтир. Магъа сен ваъда этген мени адамларымны магъа гийир, гелтир. Мени тереклерим де кёп, мени дарайларым да кёп, сундусум да кёп, истабракъым да кёп, абкъарым да кёп, маржанларым да кёп, гюмюшюм, алтыным да кёп, аякъларым да кёп, бошгъаплар, аш салынагъан затларым да кёп, къумгъанларым да, емишлерим де, балым да, сувум да, сютюм де, чагъырым да. Магъа гелтир, гийир сен магъа ваъда этгенлени», — деп айта женнет деген. О заман Аллагьу Таала огъар жавап бере деген, Жабрайыл малайик: «Сагъа гьар бир бусурман, муслим, муслимат, муъмин, муъминат сагъа гирежек. Магъа инангъанлар ва мени элчилериме инангъанлар да, ва яхшы амал этгенлер де, магъа бир затны да ортакъчы тутмай, янгыз бир магъа, Аллагьгъа ибадат этгенлер де. Менден къайры дагъы ортакъчы тутмагъанлар. Шолар парахатдыр. Ким менден тилесе, мен шогъар беремен. Ким менден борчгъа алса, мен шону гьакъын беремен. Ким магъа таваккал этсе, мен шогъар таманлыкъ этемен. Мен Аллагьман, менден къайры Аллагь ёкъ. Берген сёзюме де бир заманда да сёзюмде табылмай да къалмайман. Муъминлер, Аллагьгъа инангъанлар талайлылардыр. Аллагьу Таала оьр болгъан Аллагьдыр, яратывчуланы инг арив яратывчу», — деп Аллагьу Таала женнетге жавап берди деп айтгъан Жабрайыл малайик алайгьиссалам. О заман женнет де айтды дей: «Мен разимен», — деп. Сонг бир къолгъа гелген, ондан бир яман тавуш эшитген. Пайхаммар алайгьиссалам сорагъан: «Гьей Жибрил, бу не тавушдур?» — деген. Жабрайыл малайик айтгъан алайгьиссалам: «Бу жагьаннемни тавушу», — деген. Жагьаннем айта деген: «Гьей Есим, магъа бер мени агьлюлеримни, магъа сен ваъда этген жагьаннемге тюшегенлени бер. Мени шынжырларым кёп, мени бугъавларым кёп, мени отум кёп, мени къайнайгъан сувларым, иринлерим кёп, мени теренлигим бек терен, мени иссилигим бек исси, магъа сен ваъда этгенлени бер магъа», — деп жагьаннем айта деген. О заман Аллагь огъар жавап бере: «Сагъа беремен мен гьар Аллагьгъа ортакъчы тутгъан эргишини де, Аллагьгъа ортакъчы тутгъан къатынгишини де, гьар яман эргишини де, яман къатынгишини де, гьар зулмучуну да, гюч этеген, оьзю гьисап-суалы болагъан гюнге инанмайгъан», — деп. О заман жагьаннем де жавап бере: «Разимен», — деп. Шу гьадисни эсгерген Абу Гьурайрат радияллагьу ангьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан эшитип, оьзюню Баззар риваят этген. Аллагьу Таала бизин шо женнет оьзюгер чакъырагъан шо женнет агьлюлерден болма Аллагь насип этсин. Шо жагьаннем оьзюгер чакъырагъан жагьаннем агьлюлерден болмакъдан Аллагь сакъласын. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь.